Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Республикӑра туризма аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Чӑваш Ен этнопаркӗ проекчӗ еплерех аталаннине, Лакрей вӑрманӗн пуласлӑхӗ пирки ятарлӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене хута яма 7 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӑна 2018 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов туризма аталантарас тӗлӗшӗпе Шупашкар районӗнчи Ясна тата Шупашкар хулинчи Амазони проекчӗсен 95 процентне пурнӑҫа кӗртме ӗлкӗрнине пӗлтерчӗ. Коммуникаци хӑтлӑхӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем тӗрӗслеве кӗтеҫҫӗ. Вӗсем патне ҫулсене хывмалла, администраци ҫурчӗсене лартмалла, ҫӗр лаптӑкӗсене тирпей-илем кӗртес ӗҫе инвесторсене явӑҫтармалла, пӗлтерчӗ пухӑннисене министр. Лакрей вӑрманне ҫӗнетес ӗҫсем ҫинчен хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков лару-тӑрура паллаштарчӗ. Парка иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче уҫнӑ, ҫавӑнпа та вӑл кивелме ӗлкӗрнӗ. Аттракционсене, администраци ҫурчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Хула планне ҫавӑн пекех уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене, спорт лапамӗсене, ача-пӑча валли вӑйӑ вырӑнӗсене, велосипед ҫулӗсене ҫӗнӗрен йӗркелесе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Николай Яковлев. Ҫӗнтерӳ ялавӗпе орденӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин чи пӗлтерӗшлӗ паллисем. Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне акци ирттерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа Шупашкар хулин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тӑваттӑмӗш чаҫӗнче вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсем, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑра пуҫ хунисене хисеп туса асӑнчӗҫ. Пухӑннисем умӗнче Раҫҫейӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Михайлов тухса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин МЧС управленийӗн ветерансен канашӗн председателӗ Георгий Фадеев каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ӑрупа калаҫни, вӗсене ҫак вӑрҫӑ епле пыни пирки, ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑрлӑхпа пулнине пӗлтересси чи пысӑк тӗллев. Ҫакӑ чӑн та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Пысӑк ҫӗнтерӳ вӑл нумай халӑха, нумай халӑхӑн пурнӑҫне салтаксене татнӑ, нумай халӑх уншӑн тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫӗнтерӳ кунӗ кашни кун туптанӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна ҫамрӑксен умӗнче тӗл пулса, кӑтартса Кун пек мероприятисем эпир кунта кӑна анчах мар, паян ытти чаҫсенче те пулатпӑр. Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тата ытти пожарный чаҫсенче республикӑра пур ҫӗрте те пулса ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттересшӗн. Тӗлпулура вӑрҫӑ ветеранӗ Аркадий Петров тухса калаҫрӗ. Вӑл 1942 вӑрҫӑна кайнӑ. Пӗр кунта тӑватӑ хут аманнӑ пулин те Ҫӗнтерӳ кунӗчченех фронтра ҫапӑҫнӑ. Унӑн паттӑр Семшӗн ырӑ тӗслӗх. Ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫ Республикинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май унти предприятисемпе агропромышленноҫ комплексӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Белякотехника август предприятисенче пулчӗ. Белокотехника предприяти 2003 ҫулта йӗркеленнӗ. Кунта ветеринари препарачӗсемпе выльӑх-чӗрлӗх валли хушма апатсем кӑлараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра унта 145 ҫын тӑрӑшать. Ҫамрӑк специалистсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вышелесский ячӗллӗ ветеринари институчӗн, Беларуҫри ӑслӑлӑхпа тӗпчев выльӑх-чӗрлӗх институчӗн, Витебскри медицина академийӗн студенчӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей, Украина, Казахстан, Кыргызстан, Туркменистан предприятийӗсемпе ҫыхӑнусене аталантараҫҫӗ. Чӑваш Енри «Авангард» хуҫалӑх пӗлтӗртенпе белокотехника препарачӗсемпе усӑ курма пуҫланӑ. Мал курӑмлӑ хуҫасем кунта тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ, ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемпе паллашаҫҫӗ. Эпир кунта Белоруссинче официальнӑй делегаци, делегаци хушшинче ҫакӑнта аграрный енӗпе ӗҫлекенсен специалистсем те пур. Эпир ҫакӑнта халь ик кун хушшинче пултӑмӑр наукӑпа тӗпчев институтӗнче вӗсем ҫак ҫитӗнлӗхсене практикӑна кӗртеҫҫӗ. И ҫантах пӑхрӑмӑр ӗнтӗ ҫав вӗсен техникӑна хӑйсем патӗнче тунӑ техникӑна кӑтартаҫҫӗ. Ҫав техникӑна мӗнле вӗсем тӑваҫҫӗ, заводсене пӑхрӑмӑр мӗнле тӑваҫҫӗ. Пултӑмӑр сӗт заводӗнче тӗлӗнмелле ҫакӑнта вӗсем 800 тонна сӗте тирпейлеҫҫӗ. Ҫавӑнта каламалла вӗсен 40-43 хуҫалӑх, то есть каждый хуҫалӑх 20, 30, 20, 40, 60 тонна искелет. пӗр хуҫалӑхран. Вӑл питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх япала. Пин ҫавӑн патне каймалла тесе ӗҫлемеллисем нумай. Ӗне ҫиллин шыҫҫине сиплекен эмел, витери усал шӑршӑсене пӗтерекен ятарлӑ хутӑшсем, выльӑх юнне тасатса унӑн ӑш-чикне ҫирӗплетекен аминокислота тата ытти те туллиех кунта. Кайӑк-кӗшӗк, мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытакансем, сысна ӗрчетекенсем кунта нумай усӑллӑ япала тупма пултараҫҫӗ. Республика Беларусь пирӗн пекех, Чӑваш Республики пекех аграрная республика. Кунта питӗ сельское хозяйство вӑйлӑ развито, питӗ ҫӗнӗ технологисем. Ку технологисем, паллах, вӗсем Европӑран килеҫ. Паян долларпа евро ӳссе кайнӑ май пире Чӑваш Республикинче, Чӑваш Республики тоже аграрная республика, питӗ пӗрле ӗҫлемелли тӗллевсем нумай. Животноводство енӗпе, переработка енӗпе вот эпир ӗнер пултӑмӑр молочный заводра именно пӑхрӑмӑр фермӑсене мӗнле сӗт туса илеҫҫӗ, мӗнле ӗнесем патне подход. Конечно, пирӗн вӗренмелли кунта питӗ нумай. Республика Пуҫлӑхӗ Август Белл предприятире те пулчӗ. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Август завод тытӑмне кӗрет. Унта ӳсен-тӑран валли тӗрлӗ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем те кунта ӗҫлеҫҫӗ. Предприятире 300 ҫын ытла вӑй хурать. Хальхи йышши лабораторире, чӗр тавара тата хатӗр продукцие упрамалли складра та пулчӗ Чӑваш Республикин ушкӑнӗ. Беларуҫри ӗҫтешсем химиксен кунне Чӑваш Ене килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Паян 19 сехетте 15 минутра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Беларуҫре пулни ҫинчен ятарлӑ репортажра курма пултаратӑр. Шупашкарти пепкесен ҫуртӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Кунта кашни кӑмӑл тӑвакан килсе курма, учреждени ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пултарчӗ. Пепкесен ҫурчӗн тӗп тӗллевӗ – хӳтлӗхсӗр юлнӑ ачасене ҫемье тупса парасси. Уҫӑ алӑксен кунне хӑйсен кил-йышне пепке илме кӑмӑл тӑвакансем килчӗҫ. Вӗсем ачана усрава илес тӗллевпе кӑсӑклантаракан ыйтусене хурав тупма пултарчӗҫ. Кунта Калинино районӗн ачасене хӳтӗлекен уйрӑмӗн ӗҫченӗсем, ҫавӑн пекех психолог та килнӗ. Вӗсем ачана усрава илме хатӗрленнӗ ҫемьене пулӑшу параҫҫӗ, тӗрлӗ документсем хатӗрлеме, ачана усрава илме мӗн тумаллине ӑнлантараҫҫӗ. Пепкесен ҫурчӗн тӗп тухтӑрӗ Ольга Дмитриева пӗлтернӗ тӑрӑх, центра 1997 ҫулта уҫнӑ, кунта 60 ача валли вырӑн пур. Паянхи кун ҫуртра 38 ача пурӑнать. Вӗсенчен тӑххӑрӑшне кӑмӑл тӑвакансем халех усрава илме пултараҫҫӗ. Ыттисем вара кунта вӑхӑтлӑх хӳтлӗх тупнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн ҫемьери йывӑр лару-тӑрӑвне пула ҫакӑнта кун кунлаҫҫӗ. Тен, вӗсем чӑн-чӑн ашшӗ-амӑшӗ патнех таврӑнӗҫ-ха. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫичӗ ача хӑйсен малтанхи тӑван ҫемйинех таврӑннӑ. Уҫӑ алӑксен кунне те, ытти чухне те ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисене килсе кураҫҫӗ, социаллӑ педагогпа кӑсӑклантаракан тӗрлӗ ыйтусемпе канашлаҫҫӗ. Ачасем хӑнасене концерт кӑтартрӗҫ. Ташласа юрланисӗр пуҫне вара вӗсем ашшӗ-амӑшӗсене кӗтрӗҫ, хӑнасем хушшинче вӗсене куҫӗсемпе шырарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Кӑҫал Раҫҫейри литература ҫулталӑкӗ. Шупашкарти камерлӑ театрта та ҫак йӗркерен пӑрӑнман. Унта паллашма ирӗк парсамӑр Маяковский ятлӑ спектакль тухать. Камерлӑ театрта премьерӑна хӗрсе кайса хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ытти постановкӑсенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Мӗншӗн тесен кунта пӗр ҫын кӑна вылять. Спектакль режиссерӗ Игорь Милосердов тӗп сӑнара хӑех калӑплать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Владимир Маяковский поэта халӑхра чылай чухне пӑлхавҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫра вӑл таса кӑмӑллӑ, вӑйлӑ та уҫӑ чунлӑ ҫын пулнӑ. Игорь Милосердов режиссер спектаклӗн тӗп геройӗ пурнӑҫра епле ҫын пулнине уҫса пама тӗллев лартнӑ. Постановка куракансен кӑмӑлне каясса шанать вӑл. Премьера ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче 19 сехетре пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Яковлев. Ҫурхи ӑшӑ кунсем ҫитрӗҫ. Хула урамӗсене юр ҫукпа пӗрех. Хӗлӗпе пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр куҫ умне тухса выртать. Ҫакна шута илсе тавралӑха тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗччен тӑсӑлӗ. Акци иртнӗ вӑхӑтра Шупашкарти тавралӑха тирпейлӗҫ, хӑрнӑ йывӑҫ турата касӗҫ, ҫулсемпе юханшыв хӗррисене, скверсемпе парксене тасатӗҫ, йывӑҫ-тӗм лартӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен экологи акцийӗпе килӗшӳллӗн 10,000 йывӑҫ-тӗм лартма палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнине уявлакан вырӑнсене уйрӑмах тимлӗ пӑхӗҫ. Хулана таса та сип-симӗс тӑватпӑр акци кашни шӑматкунах иртӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем хулара пурӑнакансене, студентсемпе шкул ачисене, ӗҫ ушкӑнӗсене тирпей-илем кӳрес ӗҫе хастар хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Шупашкарта ҫулсерен иртекен балет фестивальне хатӗрленет. Вӑл ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланать. Унта Франци, Итали, Англи балет артисчӗсем хутшӑнма палӑртнӑ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ кӑҫал пирӗн республикӑра 19-мӗш хут иртет. Ӑна Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫнӗ Минкус Людвигӑн «Баядерка» спектаклӗ уҫать. Ники тата Солора ролӗсене пысӑк театр солисчӗсем Анна Никулинӑпа Михаил Лобухин калӑплӗҫ. Дирижер пульчӗ умӗнче Чӑваш Енри искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова тӑрӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Петр Чайковскийӑн «Акӑш кӳлли» балетне ҫармӑссен оперӑпа балет театрӗн ӑстисем кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Санкт-Петербург маҫтӑрӗсем пултарулӑхӗ Минкус Людвигӑн «Дон Кихот» спектаклӗпе паллаштарӗ. 25-мӗшӗнче Чулхулари Александр Сергеевич Пушкин ячӗпе хисепленсе тӑракан Академи театрӗн балетмейстерсем калӑплакан «Бахчисарай фонтанӗ» спектакльне курма май килӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Курма килекенсене хамӑр тата ют ҫӗршыв балет искусствин ӑстисем савӑнтарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей, Чӑваш Ен, Франци, Итали, Англи ташӑ ӑстисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.